akɛ wɔyɛ Hɔmɔwɔ kusumii, wɔmiifee gbɛmlilaa kusumii ni kɛ okwɛ kɛjɛ misɛɛ kɛmiiba obaana akɛ nuumo eje kusum mli shi. Ni kɛji aba gbɛmlilaa kusumii lɛ, Lakpa wulɔmɔ tsuɔ, Kooloo wulɔmɔ tsuɔ, Nyɔŋmɔ Tsaa wulɔmɔ kɛ Bramɔ naa fɛɛ tsuɔ. Shi amrɔ nɛɛ wɔyɛ Kpanwei, wɔkɛ nuumo eje shishi. Be kuku mli wɔkɛ mɛi krokomɛi ni eshwɛ baanyɛ nyɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Obaana akɛ nuumo lɛ miifee bɔ ni kɛji ala gbɛ mli ni afeɔ. Obaana akɛ wɔtsɛ hu kɔɔyɔɔ mli kɛ kɔi. Kɔi nɛɛ ni ekɛhuɔ nɛɛ tsɔɔ mli akɛ wulɔmɔ nitsumɔ, okwaa nitsumɔ ni. Ni nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ni etsuɔ nɛɛ, kome amli nitsumɔ ni. Kɛjɛ tsutsu lɛ, nɛkɛ ji kusumii ni afeɔ dani ala gbɛ mli. Ni obaana akɛ shi nuumo lɛ efee klalo ni ehiɛ dɔ waa. Eji shwɛmɔ nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Ni obaana akɛ shi agbaafoi lɛ kɛ lumɔ ni eshwɛ fɛɛ hiɛ ehe ni akɛmiiba. Wɔyɛ gbɛmlilaa. Amrɔ nɛɛ, ŋmɛnɛ ji gbi ni tsɛmɛi kane aahu ni ebagbee nɔ akɛ tsɛmɛi baala gbɛ mli dani Hɔmɔwɔ kusumii ni esa akɛ atsu lɛ kɛkɛ atsu. Ni kɛ okwɛ gbɛmlilaa kusumii, obaana akɛ La kɛ Teshie pɛ ji mɛi ni wɔlaa gbɛ mli. Mɛi ni eshwɛ amɛŋmaadumɔ. Ŋmɛnɛ wɔnine egbe wɔtsɛ kome ni ji La fɛɛ Agbafoiatsɛ. Akɛni kusum nɛɛ, ehiaa yɛ kusum lɛ mli waa, wɔkɛ lɛ baana shramɔ fioo ni ekɛ wɔ agba gbɛmlilaa saji kpakpai komɛi ni kɛ nibii ni yɔɔ mli. Ntsɛ, miiba odɛŋ omanye. Omanye abla bo, mibi nɔ. Yoo, ntsɛ, ŋmɛnɛ La miila gbɛ mli. Ni kɛji akɛɛ ala gbɛ mli, mɛni ji nibii komɛi ni esa akɛ wɔfee toiboo kɛha, aloo mɛni ji nibii komɛi ni wɔkɛ wɔtoi ha kɛji ala gbɛ mli? Yoo, mibi nɔ, oyiwaladɔŋŋ. Kɛ akɛɛ ala, tamɔ bɔ ni owie kɛtsɔ hiɛ, wɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ, bɛ wɔ La kɛ Teshie ni ji wɔnyɛmimɛi, wɔ pɛ wɔlaa gbɛ mli. Wɔkɛ ni ji ŋmɛnɛ Ju, ni gbi kpawo, ni ji nyɔɔŋ ni gbi kpawo nɛɛ ni alaa gbɛ mli nɛɛ. Kɛ ala gbɛ, kɛ atswa gbɛjianɔ kpa pɛ agbe naa. Ayi jɔ, atswa dɛŋ, kɛ blema ko po kɛ naa po dɛŋ ja shi ni akɛtoɔ dani afeɔ. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ je lɛ miifee etsake fioo. Lɔ kɛ ŋmɛnɛ ni ŋmɛji kpa atswa wɔ pɛ, bɛ ni yɔɔ feemɔ ji mɔ ko mɔ ko etswa edɛŋ. Atswa lala ko dɔŋŋ ni wɔle. Bɛ kpaa lala sɔŋŋ ahiɛ tswa aahu kɛyashi be ni akɛbaagbe afi lɛ naa kusɛɛ ni abaagbele gbɛmlilaa. Wɔkɛ nɔ ko ni obi mi, nɔ ko fioo manyɛ mawie yɛ nɛɛ. Kɛji wɔya wɔhiɛ lɛ wɔba. Yoo, wɔtsɛ fɛɛ gbe shi wɔtsɛ kɛji aba gbɛmlilaa nɛkɛ mɛi pii naa akɛ kɛ akɛɛ ala gbɛ mli lɛ bɛ wɔŋ nitsumɔ ko atsɔ shi yɛ wɔnikasemɔ mli ha ni wɔle akɛ shi kɛji ala gbɛ mli moŋ lɛ, eji be mli moŋ ni ja akɛ wɔkɛ wɔmusu afɔ shi ni wɔfee sɔlemɔ, ejaakɛ tsɛmɛi aloo mɛi ni babɔ ade lɛ esɛɛ ba maŋ nɛɛ mli ekoŋŋ ni amɛkɛ wɔ baahi shi. Yoo, mibi nɔ, oyiwaladɔŋŋ akɛ nɛkɛ obi mi nɛɛ. Kɛ magbala nɔ ko mli matsɔɔ bo, kɛ akɛɛ, etamɔ ni wɔdu ŋmaa, ni wɔdu ŋmaa, ni ji gbi ni 21 lɛ, ni ŋmaa te shikpɔŋ fɛɛ wɔyeɔ ŋmaa, ni mɔ ko kɛ, okɛ oŋa bɛ sane, mɔ ko kɛ mɔ ko bɛ sane, until be afa ŋmaa dani otu akɛ krɔŋkrɔŋ nɔ ko yɛ ŋmaa lɛ mli lɛ. No ŋmɛnɛ ni wɔla gbɛ mli, wɔla gbɛ mli, ni wɔ fɛɛ wɔfee diŋŋ ko ni wɔkɛbo wɔ blema hiɛmɛiji atoi, koni wɔgbɛ kpamɔ akɛ shi nɔ ko kpakpa ko aba ajɛ mli kpakpa aha wɔ. Agbɛnɛ kɛ yoo afee odɔmɔ Jufɔ, abaajɔɔ alomi. Alomi jɔɔmɔ ji bɛ hiɛmɛiji fɛɛ kpamɔ kɛ nyɛ fɛɛ maŋbii fɛɛ kpamɔ akɛ shi hiɛmɛiji wulɔmɛi kɛ majiatsɛmɛi baabi jɔɔmɔ aha wɔ. Akɛ kpaa ni wɔfeɔ nɛɛ, ekafee nɛɛ, kɛyashi be ni be lɛ baashɛ ni wɔyɔɔ wula kɛ sɛɛ. Nɔ ko alɔnte duŋ ko akafo tɛɛ, kɛyashi be ni wɔbaagbe naa. Ni wɔkɛɛ akɛ ala gbɛ mli, ala gbɛ, jeee wɔŋjamɔ ni. Kwɛmɔ kɔ efolo, akɛfee sign, akɛ shi ala gbɛ mli. Shi jeee wɔŋjamɔ ni kwraa. Yoo, wɔtsɛ gbala mli, wɔtsɛ kɛɛ jeee wɔŋjamɔ ni kwraa. Shi wɔtsɛ wɔle akɛ yɛ gbɛmlilaa, kɛji ale nɔ ni mɔ ko tsɔ esɛɛ, wɔyɛ gbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ ni ji Owukase, ni ayɛ kusumii komɛi ni esa akɛ afee aha amɛ. Ani obaanyɛ okɛ wɔ abɛte nikasemɔ fioo yɛ mli? Yoo, mibi nɔ, oyiwaladɔŋŋ akɛ obi mi nɛɛ. Lɛɛlɛŋ kɛ mɔ ko, kɛ ala gbɛ mli ni kɛ ni mɔ ko, Yehowa tsɛ mɔ ko lɛ, bɛ yɛ Ga kusum mli lɛ, bɛ enyɔ afi mli. Kɛ mɔ Kristofonyo ni lɛ, ayɛ nɔ lɛ akɛ lɛ tsɔɔ tsusɛɛ ni aya. Shi kɛji enyɔ lɛ, wɔya kusɛɛ nɔ ni atsɔɔ tsusɛɛ nɔ akɛ lɛ yaa. Kɛji agbe naa, atele osisi. Kɛ atele osisi lɛ, ajieɔ bo yɛ kooyi. Ni ji wɔtsɛɔ jɛmɛ toili ko, jɛmɛ abaafee kusum yɛ. Mi mɔ ni yɔɔ nɛɛ yɛ jɛmɛ ni yɛ mi nɛɛ eko ni afeɔ. Nɛkɛ kusum ni wɔyeɔ efotoli kɛ nibii wɔjɔɔ kukwɛ. Nakai jɛmɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ naa egbɛ ni akɛyaa jɛmɛ. No kɛji tamɔ bɔ ni obi mi lɛ nakai ni. Kɛji ala gbɛ mli ni mɔ ko shi diŋ lɛ, bɛ enyɔ afi mli. Kɛ eji enyɔ lɛ, abaatsɔ tsusɛɛ tsusɛɛ nɔ kɛkɛ ato bo. Kɛ Kristonyo lɛ, amɛgbɛ ni amɛfeɔ. No ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ Kristofoi lɛ kɛ, efee tamɔ ni nɔ fɛɛ nɔ wɔfeɔ wɔkɛɛ akɛ wɔŋjamɔ, shi daabi, shi jeee wɔŋjamɔ. Gbɛ ni wɔkɛtsɔɔ, wɔkɛtsɔɔ Yehowa ni wɔnyɛmimɛi, wɔniimɛi kɛ nibii lɛ, efeɔ mɔ dani ebashɛ wɔnɔ nɛ. Tswa ni omanye aba. Yao, wɔtsɛ etswa shi ni ewo wɔ ŋaa fioo, taflatsɛ, kɛkɔ gbɛmlilaa nɛɛ naa lɛ. Naa Yoomo naa wɔna akɛ Naa Yoo wulɔmɔ lɛ hu efee klalo. Tamɔ bɔ ni yɛ kusum mli ni ahiɔ kɔɔyɔɔ, ni akɛhuɔ kɔɔyɔɔ mli, nakai pɛpɛɛpɛ etsuɔ lɛ shi. Prama nɛɛ nɔ, amɛko shishi ni esa akɛ esa ni efee nɛkɛ mli nɛɛ yɛ. Ni tsɔɔ mi akɛ bɛ wɔ Hɔmɔwɔ miiba nɔ ni ebaaŋɔɔ. Yɛ kusum mli lɛ. Yɛ kusum mli abaakɛɛ Hunsu. Mɛni yɔɔ fɛo yɛ La kusum mli? Lɛ hu ni etsu ekusum aahu ni taflatsɛ eshɛ La Kpa Wulɔmɔ masɛi, eba ala ayoko kɛ humɔ. Hewɔ amrɔ nɛɛ obaana akɛ amɛdamɔ shi. Ni tamɔ bɔ ni Kɔkɔa Fonjo hu ehe aahu lɛ, ena ejɔɔmɔ fioo lɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ ji nɔ ni wɔnaa yɛ La Nɔyaa TV nɛɛ nɔ. Akɛni La Kpa Wulɔmɔ anyiɛ esɛɛ ni eko nɔ pɛ ahiɔ yɛ kusum mli. Obaana akɛ shi Naa Nɛwe aloo Naa Yoomo Wulɔmɔ shɛ shi pɛ, ebaye nuumo lɛ hiɛ. Hewɔ nuumo lɛ hiɛ sɛɛ tuuntu. Nuumo lɛ hiɛ sɛɛ tuuntu kɛmiiba. Nuumo lɛ hiɛ sɛɛ tuuntu kɛmiiba. Yɛ humɔ nɔ kɛ kɔɔyɔɔ ni ahuɔ kɔɔyɔɔ mli lɛ, mitsɔɔ mi akɛ amɔmɔ shi ni ala gbɛ mli ni amɛgbɛi baafee ekome kɛha wɔ Alumi jɔɔmɔ. No ji kusum mli ni yaa nɔ ni wɔtsɛ tsuɔ nɛɛ. Tsɛmɛi efee klalo. Kɛ okwɛ bɔ ni maŋbii ena miishɛɛ yɛ kusum mli ni afeɔ nɛɛ, etsɔɔ mi akɛ shi amɛmiito wɔ Hɔmɔwɔ ni amɛye jogbaŋŋ. Mɛni yɔɔ fɛo nɛkɛ? Mɛni yɔɔ fɛo nɛkɛ? Mɛni yɔɔ fɛo nɛkɛ? Yoo, Boni maŋbii, wɔyɛ gbɛmlilaa kusum mli lolo, amrɔ nɛɛ wɔyɛ Naa Yoomo koo mli, wɔnine gbee wɔtsɛ kome ni ji Nii Ashitey, lɛ hu taflatsɛ ehiɛ ka shi yɛ kusum mli fioo, wɔbaabi lɛ enilee kɛ jwɛŋmɔ kɛkɔ akɛ ala gbɛmlilaa. Ntsɛ Ashitey, miibi bo omanye. Maje jɔɔmɔ abla o nyɛmi. Yoo, ntsɛ, ŋmɛnɛ akɛ ala gbɛmli, kɛji akɛ ala gbɛmli, mɛni ji eshishiidamɔ? Yoo, lɛ kɛ gbɛmlilaa nɛɛ, eji kusum ko ni afeɔ ni akɛtsiɔ hoofeemɔ naa. Lɛ kɛ gbɛmlilaa kusum nɛɛ afee kɛjɛ blema. Ni kɛ okwɛ lɛ kɛ gbɛmlilaa kusum nɛɛ, kɛ okwɛ Ga maji, mɛi ni wieɔ Ga jogbaŋŋ, Ga maji ni bapue shi kɛjɛ Israel kɛba, maji ejwɛ, ni ji Wɔsagba, ni ji Ga Mashi bii, kɛ Wɔdoku, ni ji La, agbɛnɛ Wɔkrowɔ, ni ji Nungua mɛi, agbɛnɛ kɛ Wɔkple, ni ji Tema bii. Shi maji enyɔ ni akɛbafata he ji bɛ Osu kɛ Teshie. Ni lɛ kɛ kusum nɛɛ bɛ La kɛ Teshie pɛ feɔ lɛ kɛ kusum nɛɛ. Ga Mashi gbɛi, amɛnɔ ji kɛ Osu lɛ, amɛnɔ ji ŋmaadumɔ. Shi lɛ kɛ kusum nɛɛ ni ji gbɛmlilaa kusum nɛɛ, bɛ enɔ baana yɛ pɛ ji bɛ La kɛ Teshie pɛ. Ni kɛji eshɛ lɛ kɛ be lɛ, ekɛ Kristofoi loo Muslimfoi aŋmaayi lɛ ni amɛhiɔ, ekɛ lɛ yɛ ŋlɛ nɔ kome nɔ. Ntsɔ akɛ kɛji afee lɛ kɛ kusum nɛɛ agbe naa, hoofeemɔ atsi naa. afee akɛ nu fioo baha maŋ mli. Wɔ La Ga ji bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ mli. Ni amrɔ tɔɔ nɛɛ ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, kɛ wɔbaakwɛ wɔna akɛ shi La Kpa Wulɔmɔ eba Naa Yoomo naa. Agbɛnɛ hu lɛ, mɛi ni he ka yɛ nɛkɛ kusum nɛɛ mli ji bɛ Akotia Wulɔmɔ, ni ji Adumleku, Akotia Wulɔmɔ Adumleku, lɛ hu ehe ka yɛ nɛkɛ kusum nɛɛ mli. Nakai nɔŋŋ ji Osabu Olatɛ, lɛ hu ehe ka yɛ nɛkɛ, ni ji Osabu Wulɔmɔ, lɛ hu eba kusum nɛɛ mli. Ni kɛji agbe kusum nɛɛ naa, Akotia Wulɔmɔ Adumleku lɛ, lɛ kɛ eba blema ko lɛ, koo ji nɔ ni yɔɔ biɛ, ni jwɛi sɔŋŋ ji nɔ ni yɔɔ biɛ. No hewɔ akɛ, yɛ ni ajieɔ gbɛ yɛ, ajieɔ gbɛ yɛ abafuŋ gbɛ, ni anyiɛɔ nɔ. No hewɔ kɛji aje gbɛ, mɔ ni jeɔ gbɛ, atsɛɔ lɛ Aŋkama. Lɛ kɛ Aŋkama nɛɛ gbɛ na, akɛ lala ni awoɔ ji, wɔŋya Aŋkama, wɔŋya Aŋkama gbɛ gbɛ, ni aheleɔ nɔ, wɔŋya Aŋkama mli gbɛ ji. Ona ni mitsɔɔ akɛ bɛ Aŋkama miije gbɛ, koni awie nɔ. Hewɔ lɛ kɛ maŋ ji a lala, ni kɛji afee agbe naa pɛ, hoofeemɔ ni afee yɛ maŋ mli pɛ ji, lala pɛ ni alaa yɛ maŋ mli pɛ ji, bɛ Kpa lala. Ni Kpa lala, wɔyɛ Kpa lala srɔtoi enyɔ. Wɔyɛ Amlako Akpa, ni wɔyɛ Kpa Sɔɔ Kpa, ni ji Kpa lala enyɔ. Amlako Akpa, no ji nɔ ni Tɛte La Akpa, no ji nɔ ni alaa ahaa lɛ. Lɛ kɛ Kpa Sɔɔ Kpa nɛɛ, no lɛ kɛji ofee nɔ ko yɛ maŋ mli, ni esa ni akɛjie oyi lɛ, afoɔ lɛ kɛ lala nɛɛ, ni akɛjieɔ oyi. Kɛji ofee nɔ ko gbonyo hu yɛ afi lɛ mli lɛ, afeɔ lɛ kɛ Kpa nɛɛ, ni akɛjieɔ bo, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ afi lɛ, onyɛ otsake. Hewɔ lɛ kɛ gbɛjianɔtoo, ni ji gbɛmlilaa gbɛjianɔtoo nɛɛ, enɛ tɔɔ ni ejɛ nɛ, akɛ wɔkɛ Teshie pɛ ji mɛi ni feɔ lɛ kɛ gbɛmlilaa gbɛjianɔtoo nɛɛ. Ni tsɔɔ akɛ shi La, kusumii ni yɔɔ La, kusumii lɛ fa. Ni kɛji wɔ fɛɛ, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ kpakpa fɛɛ, wɔkɛ wɔhe baawo lɛ kɛ kusum nɛɛ mli lɛ, ebaaha ni wɔmaŋ atsɔle, ni maŋ baaya nɔ. Ejaakɛ wɔ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ, kusumii ji nɔ ni wɔfeɔ. Yoo, wɔtsɛ Ashitey, wɔmiida bo shi akɛ onilee fioo ni oyɔɔ kɛkɔ gbɛmlilaa kusumii lɛ, oŋmɛɛ he oha wɔ. Wɔwiemɔ kɛ yeli kɔ wɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni na hegbɛ ni ekwɛ wɔ yɛ kwɛmɔ kuku nɛɛ nɔ, ebaafee suɔmɔ kɛ ŋɔɔmɔ eha lɛ, ejaakɛ ena nikasemɔ ko. Kwɛlɔi, miikɛɛ nyɛ akɛ shi jeee biɛ pɛ ji gbɛmlilaa, Naa Koolo mla gbɛ mli, Nuumo Bramɔ mla gbɛ mli, Nyɔŋmɔ Tsaa Wulɔmɔ mla gbɛ mli, Nuumo Akotia lɛ hu mla gbɛ mli. Wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkɛ nakai videos lɛ fɛɛ baaha nyɛ yɛ kwɛmɔ kuku nɛɛ nɔ, koni nyɛ hu nyɛkwɛ eko, kɛ nikasemɔ ni yɔɔ efee nyɛnɔ. La Nua TV, ni ma nɔ aje nsa. Mitsɛ oyiwaladɔŋŋ. Omanye ala amɛ, omanye ala amɛ loo, omanye gbe kɛba nɛ. Omanye ala amɛ. Omanye ko kɛba loo. Omanye ala amɛ. Omanye ala amɛ. Omanye ko kɛba loo. Omanye ala amɛ. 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 Omanye. Omanye Alamɛi oo. Omanye Alamɛi.